Февралы мӕйы Дзӕуджыхъӕуы байгом ис ӕнӕхӕдзар куыйтӕн питомник. Ам сӕм зилынц, узӕлынц сыл. Кусджытӕн ма ӕххуыс кӕнынц бархионтӕ дӕр. Ныридӕгӕн ам ис 105 куыдзӕй фылдӕр. Сӕ фарсмӕ ис ветеринарон пункт дӕр. Ам куыйтӕн скӕнынц стерилизаци. Ветеринарты ныхӕстӕм гӕсгӕ тӕссаг процедурӕ нӕу, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Абон ацы куыдзӕн фӕзынд ног хӕдзар. Приютмӕ къӕбыла ӕрбахауд, ныртӕккӕ йыл цӕуы 10 мӕйы. Тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ у. Цӕгӕраты Аидӕ ӕмӕ Зӕринӕ хотӕ сты. Рагӕй бӕллыдысты къӕбыла райсынмӕ, абон сӕхицӕн чысыл хӕлар ссардтой. Им всем нужна помощь, дом. Ацы къӕбылатӕн хъӕуы ӕххуыс кӕнын, хъӕуы сын хӕдзӕрттӕ ссарын. Мах ын нӕхимӕ ӕппӕт уавӕртӕ дӕр скӕндзыстӕм. Ацы къӕбылайы равзӕрстам уымӕн ӕмӕ къамты нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, адӕмы фенгӕйӕ ӕмӕ хуызисгӕйӕ слӕууы лӕгъстӕгӕнӕгау йӕ фӕстаг къӕхтыл. Уымӕй нын нӕ зӕрдӕ тынгдӕр балхӕдта ӕмӕ йӕ нӕхимӕ райстам. Ном ын нырма не рхъуыды кодтам, хъуыды йыл кӕнӕм. Ацы питомникы бирӕ ӕнӕхӕдзар куыйтӕ ӕрбынат кодтой. Хӕсгӕ райдай ӕмӕ хуымӕтӕг мыггагӕй фӕу, ӕдӕппӕтӕй сты 165. Алы къӕбылайӕн дӕр дзы ис хицӕн бынат. Хӕрдӕй цух не ййафынц. Цӕрӕгойтӕ сты тынг сӕрӕн ӕмӕ хӕларзӕрдӕ. Ардӕм сӕ афӕдзы райдиан ӕрластой горӕты питомниккӕй. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ заууат уавӕрмӕ кӕй ӕрцыд сӕ раздӕры бынат, нӕй дзы ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Виктория Рослякова у ветеринар. Алы райсом бӕрӕг кӕны йӕ цыппӕркъахыг хӕлӕртты. Куыйты бынӕттӕ ӕппыныдзух ӕфснайынц, хӕринаг сын дӕттынц, дон дӕр сын дарынц. Хорз зылд сӕм кӕй ис, ууыл дзурӕг у, куыйтӕ низджын кӕй не сты. Уынгӕй питомникмӕ цы куыйтӕ ӕрбахауы, уыдонмӕ хӕцгӕ низ бӕрӕг вӕййы, арӕхдӕр прививкӕгонд кӕй нӕ вӕййынц, уый тыххӕй. Дзӕуджыхъӕуы питомникы нырыккон пункты цӕрӕгойтӕн скӕнынц ӕмбӕлгӕ процедурӕтӕ. Животных очень много. Цӕрӕгойтӕ бирӕ сты, иууылдӕр сты хӕдзар ссарыны аккаг. Фӕндид мӕ, цӕмӕй сӕ адӕм сӕхицӕн хӕлӕрттӕ скӕной, райсой сӕ. Цӕрӕгойты дӕр хъӕуы хӕдзар. Питомникы кусджытӕ куыд радзырдтой, афтӕмӕй цыппӕркъахыг хӕлар скӕнынмӕ бирӕтӕ нӕ тагъд кӕнынц, уый та бынтон хорз нӕу. Куыдз рагӕй-ӕрӕгмӕ дӕр нымад у адӕймагӕн йӕ иузӕрдион хӕлар ӕмӕ ӕххуысгӕнӕгыл. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзапарты Георги, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.